have deh? And mi seh mi have some callaloo, mi have some jackfruit, and mi have some green plantain, and mi have pineapple and two jelly coconut, yuh know. So weh dem callaloo deh go? Mi nuh want no callaloo. No, boss, dem callaloo, no, boss, dem callaloo a natural callaloo, organic, no fertilizer. Yeah, man, dem callaloo, yuh see, it fish mulch, and fish mulch grow dem ting ya. Come straight from di pond, yuh know. Yeah, yeah, man, di jackfruit nice. Mi nuh know if yuh want it half or yuh want whole. A 2.50 fi half. Tings a build up ya so, man. Bwoy, yeah, boss, yuh know seh, bwoy, mi give thanks, after a long time. Yeah, man, fi strength, yuh know. I want di restaurant, mi want run off deh still, yuh know. Yeah, man, do likkle frying and likkle fish and likkle soup and all a dem ting deh, yuh know. Yeah, so mi jackfruit, callaloo, weh plantain go? Ah, well, yuh know seh a $100 a finger fi dem plant ya. Why, drought deh pon di one ya deh? Yeah, man, and memba seh a weh di rain start fall. Mi give thanks, 'cause none nuh too deh, yuh know, boss. Alright, care dem good and watch out fi di new disease dem what a out, yuh know. Alright. Alright. Wah dem seh disease name? And decent, yeah, man. Sweet. And what we need to do, and a second crop, yuh know. And support each other. Yeah, man, a second crop, boss, man. So, inna di community. Yeah. Wait, Lotto. Lotto, my respect. Good evening, General. Wah gwaan? Lotto, wah gwaan? Yuh know mi deh, Yannick? Oh, we a mek money, Lotto, man. Hey, hey, yeah, yuh know seh mi glad fi see yuh. Yeah, yeah. So wah man a do wid di place ya now? Bwoy, dat is a long story, yuh know. Eh. Give it fi mi, no, man. A lot of tings a gwaan, man. Mi pass weh day, man, and di shop, mi see yuh build up, di build up place. Mi soon deal wid di rest. True mi a deal wid di boss ya. Lotto, no, man, mi nuh want dat, man. Oh God, Squaddy, man, Squaddy. Lotto, how long mi lef di farm? Squaddy, but hear wah gwaan. Mi a work pon di farm, yuh know, Squaddy. So how much money dis, Lotto? Hold on. One, two, three, four. Lotto, dat cyaan work. Squaddy, memba seh mi a buy fertilizer and mi a deal wid ting, yuh know, Squaddy. Yuh get di rest a money, yuh know. But mi see yuh wid nuff money, Lotto. No, no, Squaddy, yuh see dat money ya? A fi some chicken down a yard. A nuh fi egg dem. Di money round deh so fi egg dem, yuh know. Lotto, it cyaan work. It cyaan work. Yuh know. Hear wah? Just gi mi whole a di money. Just gi mi whole a di money, Lotto. Squaddy, a whole a di money after mi a do all a hard work, Squaddy, yuh want all a di money. Lotto, just gi mi whole a di money, mek mi count, a just count mi waan count, yuh know, mi nah tek it, a count mi go count. Hold on, hold on, Squaddy, man. Mek mi count, mi go count di Squaddy and tell yuh how much money, man. Jah know, bredrin, Squaddy, hold on pon dat deh, no, man. Mi go count di money and see how much money dat. Alright, hold it, hold it. Dem money dem, no, dem money a fi some chicken business mi have down a yard, mi have one auntie send mi from foreign. Memba seh a stop, mi can show yuh, man. So mi waan pay yuh fi weh yuh have. Yeah, yeah, mi boss. So di callaloo, di jackfruit, pineapple, plantain. And memba seh mi get two egg last week. Yeah, deh. Yeah, deh. I be last week. Alright, so everything add up to. Yo, yuh nuh have no fowl wid egg, yuh know, so all a dem money deh a my money, yuh know. Yuh can boss, mi a deal wid it. Mi tell yuh seh tings just a pick up, yuh know, tings just a pick up. Mi deal wid di boss. Just deal wid di customer. Come on, come on. And mi a whole heap a tings to talk bout, yuh know, Lotto. Alright, thank. Alright, sir. Alright? Yeah, man. Yeah, man, let me put dem, let me put dem inna di van ya. Yuh see wah mi a show yuh, my youth? Yuh see wah mi a show yuh? It just a pick up, Squaddy. So, how it just a pick up. So, how far dem money deh weh yuh just count out? A fi business, a fi business, a fi all plantain and banana and ripe plantain. It just a pick up, man. Remember seh it a pick up, yuh know, man. See, seh tings a gwaan, yuh know, bredrin. Alright. Take time, look after mi. Alright. Thank you, boss. Alright. Next time. Yeah, man. Boss, I see dem when I look fi yuh, yuh know, boss. Hey, Lotto, mi cyaan believe, yuh know, mi hear all di boss seh, yo, all from last week, him man buy egg from yuh, bredrin. Alright, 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 alright. Yeah, yeah, yo, I go gwaan, Lotto. Yuh see from now. Yo, mi run mi a yuh bredrin, man. Alright, yo, yo. Hold on, hold on, hold on, hold on money. Hold on money, mi just get off my farm. Just seh tings don't pick up. Memba seh mi tell yuh on di phone, yuh know. But seh tings don't pick up, and mi send di tings dem come gi yuh, yuh know. Remember seh mi work hard, Lotto, and mi deserve more. Yeah, but mi tell yuh seh nothing ain't a gwaan at di time, no, Nick. Yo, I go gwaan now, no, Lotto. Yuh see from today, like come deh, mi go tek care a mi farm, yuh know. Alright, see? Anything yuh seh, yeah, man, mi go start run back mi farm, yuh know. Alright, boss. So, yuh know, from mi come, mi nuh see cow, yuh know. See? Yuh know seh cow run a bush. Mi a go check pon mi cow, yeah, man. See? And di goat over deh so, yuh know. Mek mi go check pon tings, 'cause mi go run back tings. See? So just do wah yuh haffi do. Yeah. Yo. Likkle more, yeah, mi a go check di cow. Likkle more, yuh hear? Alright, big up yuhself, man. Wow. a more than soreness. Just as things just a pick up and mi a try fi mek a likkle dollar. Di man come ketch mi seh, yo, him place. Mi a sell things off. Nickname gi mi one next 1 month. 1 month a did do mi good, yuh know. Jah know, yo, look fi everything weh gwaan round a so. A round a so things a gwaan, mi seh, man, a good thing seh mi use one likkle piece a money and build up. Good thing seh, bwoy, mi use one likkle piece a money build up one likkle shop, yuh know, 'cause di man just come up on mi. Sudden, man just come up here, yuh know. Sudden, it come here sudden, mi nuh expect. Just as mi a mek a likkle thing. And yuh a gwaan too. Bwoy, di big man so, bwoy, mi a tell yuh more while life place in so, bredda. Deal wid dat thing, but a so yuh go a fi money still, yuh know. Fi money, but mi fi get piece more. Yuh see mi? But mi a wonder if him go tek it from and go just mek mi run it off still, 'cause really and truly, yuh know, mi waan know what bring him back up here so sudden. Yuh know, dat mi waan know. Yeah. Jah know, star. Right. Mash up man plan. Who a lot a tek man fi idiot too, yuh know, bredrin. Pan dem a likkle monkey money and how long mi lef fi farm? How long mi lef fi farm, eh? And a dis a money, yo, dis a money alone di man bumboclaat gi mi. Better when Tanya deh deal wid mi farm. Eh? Tek up miself, run gone a Negril and now man tek, yo. How di Lotto man? Yo, right now Lotto haffi go see mi pan di left and tek it right, yuh know, 'cause yuh see tomorrow morning, a true man hot ya now, yuh know. But yuh see tomorrow morning as day break, mi a go run back mi farm. Mi a go run back mi farm. Lotto, alright. Mi lef fi farm, eh? Sake a woman, eh? Sake a dis woman come inveigle man fi come a Negril. Oh, yo, God know, yo. Yuh see all babes. Yo, yuh see all she. Yo, it come like a one pestilent, man. 'Cause, yo, mi nuh know where she come from too. 'Cause right now, come mi deh a good, good inna mi farm. Eh? And wi deh do wi thing. Yuh come talk bout Negril and now Lotto come rob mi inna mi farm, bredrin. Cyaan believe, star. Eh? Come like babes go down a Negril go turn idiot to bumboclaat, bredrin. Go tek, go find all man, bredrin. Come like a saltness, yuh know, bredrin. Mi nuh even waan see her back, yuh know. Yeah. God know yuh. God see and know, yuh know, yuh. Yo, mi deserve more, yuh know, Father God. Mi deserve more, yuh know. Alright, mi ketch yuh back fi di money. Sweet Father, mi deserve more, yuh know, Father, eh? Sake a babes and her sister, yuh know. Eh? Yuh know seh mi a farmer, yuh know, Father God, and mi deserve more, yuh know, Father God. Yuh see it? So yuh see tomorrow, tomorrow mi a go back inna mi farm, man, and go plant back mi plantain, sell back mi egg dem, and do it right. Yuh see wah mi a seh? 'Cause mi know fi hustle and mek money. Mi a country man. Mi know fi mek money. Tek up herself gone a Negril and mek her sis. Yo, Father God, even di penny dis, yuh know, 'cause mi deserve more, yuh know, Father. Right, mi deh tek back it from him. Yeah, di bwoy nuh have no sense. Come like him a general. Sound like him a general.